May 11, 2022. Sɔm man dɛn na Salone rayt naw, dɛn de ay. Bikɔs di jamba, dɛn de kuk am wit rɛs, dɛn mek am plasas, dɛn mek am chɛk rɛs. Udat nɔ blant smok go want fɔ smok. Tek am smɔl smɔl. Smɔl smɔl. Bɔt di mayor of Freetown de sɛlibret 4 years in office on the 11th. I gɛt nyuz fɔ yu. Wi go ple am jɔs naw. I de sho wi ɔl in accomplishment being the mayor of Freetown. Bɔt di sɛlibreshɔn bin kɔt shɔt we ACC pul a press release, a public notice, we dɛn want mek wi no se da invɛstigeshɔn we dɛn bin de du pan di mayor of ɔl ɔda de dɛn, na tide we di mayor de sɛlibret in 4 years, we de sho wi in accomplishment, na tide ACC chuz dɛnsɛf fɔ kam tɛl wi se, wɛl, sins di mayor de tɛl una wit da vidio we i pul de sho una A, B ɛn C, lɛ wi sho una another side of the mayor. Lɛ dɛn sho wi another side. Naw dɛn de aks di mayor fɔ pe bak. A mek a fil to se na another side of the mayor, na in dɛn want lɛ wi si. Jɔs naw, a bin de gi an ɛgzampul. IRS rayt yu ɔ HMRC rayt yu na di UK. A nɔ no ɔda pat dɛn aw dɛn kɔl dɛn wan dɛn de. Dɛn dɔn aks yu fɔ dɔkyumɛnt, yu dɔn sɔbmit dɔkyumɛnt upon dɔkyumɛnt, jɔs fɔ pruv se wetin dɛn de klem, you are not guilty of it. Wɛl, di de fɔ yu batde, una de kik kan nays na os. Dɛn kam wit mel. Di pikin dɛn rɔn go na do go kɔlɛkt di mel. Dɛn kam wit am fep, usay yu de kik gem, ɛnjɔy am, de gɛt am nays, dɛn gi yu. We yu wach am, IRS, letter of conclusion, HMRC. E, di filin we de it yu right there. I've been there o. So a no wetin a de tɔk. Di filin we de it yu right there. Hey! A fil se na da filin tide we dɛn go mit di mayor. Se, "Mayor, ACC dɔn pul a press release o." Tɛl di mayor, mayor bin de gɛt am nays. De se, "Oke, yu no, tide na wi 4 years, na 4 years in office." Na fɔ kɔt di mayor in sɛlibreshɔn shɔt, ɔ na fɔ wi we wan luk intrigued by di vidio we di mayor du, fɔ mek wi si se, da mayor we una fil se na klin shit, nɔto so i bi o. Una kam rid na fɔs ba. Na so di gem de ple na di big yad. Bɔt stil, stil, di mayor de sɛlibret 4 years in office. Mayor Yvonne Aki-Sawyerr. I gi wi in ripɔt kad. Until yɛstade, di landlɔd bin go gi ripɔt kad na palimɛnt. So, aw wi go se, na kiateka ɔf Freetown, eh? Di kiateka na Freetown. Insɛf gi in ripɔt kad to Freetonians dɛn. Wetin ɛn wetin i dɔn du. We i fil to se wi sɔpoz fɔ aprishiet am. Wi go kam to wetin ACC in se. Bɔt fɔ naw, fambul dɛn, if yu nɔ bin dɔn wach di ripɔt kad frɔm di mayor insɛf sɛf, lɛ wi si. Fɔ we de na redio, lɛ wi lisin wetin Mayor Yvonne Aki-Sawyerr gɛt fɔ tɛl wi on this day as i de sɛlibret 4 years in office. Mi na Yvonne Aki-Sawyerr, Mayor of Freetown, ɛn a rili gladi fɔ tɛl una ɔl aw du ɛn bɔku tɛnki on this mi fourth anniversary in office. 11th of May 2022. A kam into ɔfis wit a kɔmitmɛnt fɔ transfɔm Freetown. Nɔto wok we mi wan ebul du, na wok we wi ɔl de du togɛda. 4 years on, a so grateful to God ɛn ɛvribɔdi we de wok wit wi, se wi dɔn tɔch every single part of Freetown. Transform Freetown dɔn mek a mak frɔm Ward 446 through to Ward 399, frɔm Oregun Bridge through to Levuma Beach. No say nɔ de we yu nɔ go si di evidence, di footprint ɛn di wok of Freetown City Council. When i kam to transform Freetown, wi rili fokɔs on transforming lives, we min se di smɔl tin dɛnsɛf mata. Ɛn wi nɔ fokɔs on wan pat ɔf di siti o. Wi mek shɔ se wi tɔch East, Central ɛn West. Ɛn dis tek wi naw to Wilberforce Multi-Purpose Centre. A nɔ kɔl am makit o, bikɔs i pas makit. Wi tek ɔf frɔm usay mi predecessor lɛf fɔ kɔntinyu di wok fɔ kɔmplit dis prɔjɛkt. Wi dɔn du a significant amount. And although wi bin gɛt sɔm donor funding, di vast majority ɔf di mɔni we mek yu ebul si dis impressive structure we wi op fɔ finish in just another few months, di vast amount ɔf da mɔni de kam frɔm una Freetonians. Within the Wilberforce community, Wilberforce Village to be specific, wi gɛt dis bildin prɔjɛkt we dɔn de awt for a very long period of time. I think it's about 5 years we wi dɔn stat dis prɔjɛkt, bɔt wi dɔn si sɔm remarkable improvements we dɔn tek ples over the first 2, 3 years, you know, under the leadership of our Worship the Mayor, Yvonne Aki-Sawyerr. Ɛn wi kam tide fɔ gauge, fɔ assess, you know, di progress we dɔn mek so fa, fɔ mek shɔ se di kɔmyuniti dɛn gɛt access to dis facility ɛn mek shɔ se dɛn mek di best use out of am. Fambul dɛn kin mɛmba se Wilberforce Village na bin say we bifo naw na bin a very small community with less population. Bɔt if yu kam de rayt naw, di pɔpyuleshɔn dɔn gro by more than tenfold. So nid de fɔ impruv on infrastructure. I mean, if yu si di makit, di ol makit, yu si in sayz ɛn in spes, yu go rili no se i nɔ bin cater fɔ di kayn we we di pɔpyuleshɔn dɔn bum rayt naw. So there's every need fɔ mek shɔ se wi du dis kayn fantastic projɛkt fɔ mek shɔ se wi sav di needs ɔf di pipul dɛn. Dis makit, dis vɛri makit, i go opin ɔp Wilberforce. I go mek Wilberforce opin ɔp biyɔn, in fact, Freetown nɔmɔ. Di grɔn flo na in de os di wet goods. Di midul flo na in gɛt di shɔps, we ɛvribɔdi entitled fɔ secure wan shɔp, provided yu mit di criteria we kansul de sɛt. Dɛn di tɔp flo, we go bi di third floor, na de na di community centre. As wi de constrain, wi de strain na ya fɔ community centre. Lɛk wata facility we wi de go astray, layt facility, tɔylɛt facility, wi nɔ bin gɛt am bifo. Bɔt naw, to di structure we wi dɔn si na dis nyu makit, ɛvritin available. Dis na clear evidence fɔ se if yu pe yu taks, dɛn yu de ɛkspɛkt service delivery. Right, look at this facility. I mean, dis na di sɛkɔn tɛm dis a dɔn kam, and I'm quite impressed. As I move around, a go ɔp, a si di mall, dɛn yu si di community centre. That's a fantastic project, right? Dis gɛt fɔ rili gi dis kɔmyuniti a very serious facelift, right? So if yu si dɛn kayn tin ya, dɛn nɔ fɔ pe taks, dɛn nɔ no wetin yu sɔpoz fɔ du. But I'm really impressed, and I'm sure the community and the rest of Freetonians will be impressed with this type of project here. And in the center of the city, da say usay wi kɔl Central, wi gɛt wan prɔjɛkt we, egen, sɔmtin dɛn de very close to mi at. Dis na wan. Di bɛrin grɔn na Circular Road. One of the very important developments we a so grateful fɔ na dis fencing of the cemetery, di pɔblik tɔylɛt we wi de tray fɔ bil, ɛn dɛn di ɔfis fɔ di diga man dɛn ɛn di klak. Di structure is very, very important to wi bikɔs di dɔkyumɛnt dɛn we wi dɔn de gɛt frɔm ɔl di, i bin dɔn sok, ɔl bin dɔn pwɛl pwɛl. Bɔt wi biliv se di structure naw go kam mek ɔl di dɔkyumɛnt naw go bi sef. Dɛn wi go bi sef naw wit di wan dɛn we de kam. A no se yɛs, kol nɔ go kil wi egen. Kade, dɛn bin dɔn tɔn di cemetery as bɔmɛ. Dɛn bin de kam trowe dɔti insay di cemetery. Bɔt naw, wi tɛl Gɔd tɛnki. Naw wi dɔn de si di fɛns de go dɔŋ. Wi no se bay Gɔd in pawa, we di fɛns is done, at least wi go protected frɔm dɛn tin dɛn de. Yu ɔndastand, ɛ? Di mami de tray, bɔt if wi se nɔmɔ na kansul nɔmɔ, wi nɔ ebul. Na di pipul dɛn fɔ kam togɛda wit dɛn prɔpati ret, ɔda af af taks sistɛm we dɛn de pe, de mek dis de apin. Central, na de wi ɔlso gɛt wan ɔf wi flagship projects, we na di FSM plant, Fecal Sludge Management Plant, we prior to now, bifo dis tɛm ya, wi ɔl no wetin bin de apin we dɛn vacuum trɔk dɛn kin kɔmɔt ɛmti pɔsin sɛspit. Wi no aw da tin de bin de go ɛn skata na King Tom. Bɔt de lɛk tide, wi gɛt a fasiliti we wi de ebul fɔ prosɛs am. Wɛl, di fecal sludge treatment plant de ɔpret lɛk dis. Fɔs, di trɔk dɛn de kam in, dɛn rɛjista na di sikyɔriti post, ɛn wetin dɛn de rɛjista na di vawcha we dɛn dɔn bay frɔm City Council. Open! We dɛn trɔk dɛn de sludge na dɛn sewer dɛn, dɛn gɔta ɛn ɔda say dɛn, i bin gɛt a negative impact on the environment. Once, bikɔs pipul dɛn bin de we de gɛt contaminated ɛn gɛt sik bikɔs ɔf dɛn tin dɛn de. Bɔt naw dat dɔn ridyus na di siti, ɛn illegal discharge again of sludge na di siti dɔn minimize. Trade, yu no, lɛk we di motoka dɔn kam, so i dɔn kam ɛmti, we ren de kam, wata de skata. Te to di wata sɛf we wi de drink, i de afɛkt wi, sik dɛn de afɛkt pipul dɛn na di kɔmyuniti. Bɔt frɔm we dɛn kam opin di projɛkt, a si se i dɔn luk lɛs. Tru di meyɔ ɛn in donor partners dɛn, lɛk Goal Sierra Leone ɛn DFID, we naw na FCDO, dɛn kam ɔp di initiative fɔ divɛlɔp ɛn bil dis plant, we dɔn gɛt a positive impact na Freetown. Frɔm di tɛm we di plant, wi dɔn opin am, wi dɔn rɔn am, wi dɔn optimize am ful to date, wi dɔn trit 1,089 trucks of various capacities. Wi dɔn kɔntinyu wi muf on ɛdyukeshɔn. Wi bin dɔn du di nɔsri skul na Congo Water Market. Naw, wi abawt fɔ opin di nɔsri skul na Krootown Road Market. Dis na wetin wi kɔl transforming lives. We makit uman ebul kam na makit, i no se in pikin, i nɔ jɔs sef o, bɔt i de lan buk. Ɛn tide, tumara, nɛks tumara, da pikin we bin de kam sɛl wit in mama, fala in mama kam sɛl, kin bi lɔya, dɔkta, ɛnitin, bikɔs wi provayd that environment within the marketplace. Wetin de apin na di meyɔ, na in kam opin skul fɔ wi di makit uman dɛn, wi pikin dɛn. Fɔ lɛ wi go gɛt say we wi go de kam lɛf wi pikin dɛn, so wi go ebul du wi biznɛs, wi nɔ go wɔri fɔ wi pikin dɛn. Di pikin dɛn bin de lɔs lɔs, pas di kɔmbra dɛn de go ɛn fɛn fɛn dɛn pikin dɛn. Ɛn nɔto wan pikin dɛn o, pikin dɛn bin de lɔs. Ɛn wi de stren fɔ sɛl gi kɔstɔma bikɔs di pikin dɛn bin de ambɔg. So lɛk we dis nɔsri dɔn kam ya, wi gladi. Wi no se wi yon strennɛs dɔn dɔn. Greybush PHU. Ya na say usay ɛlt na bin di fokɔs. Ɛn wetin wi dɔn du, bikɔs wi tagɛt na fɔ ridyus maternal mortality, wi bin ebul fɔ ɛkspand usay bɛlɛ uman dɛn de bɔn. Dɛn ivin, of course, di postnatal, wi nɔ bin gɛt no postnatal unit. Na jɔs wan bɛd na in bin de. Ɛn yu can't imagine we wi de gɛt sɔm tu, tri deliveries dɛn, wɛda dɛn dɔn bɔn, usay fɔ put am naw. Dat de mek, in fact, wi fɔ ɔbsav uman fɔ dɛn fɔ 24 to 48 hours bifo wi se lɛ dɛn go. Bɔt bikɔs ɔf dat, bikɔs ɔf di spes, wi nɔ bin de du dat de. As i bɔn, mebi within hours, wi se go om, ɛnitin kam. Bɔt wit da ɛkstɛnshɔn naw we dɛn du, wi rili aprishiet am. Naw wi de ebul ɔbsav dɛn fɔ sɔm hours, fɔ 24 to 48 hours. Lɛk in di East, wan ɔf di projɛkt dɛn we kin mek a gladi so mɔch, na wetin wi du na Jalo Terrace, we dis vɛri moment wi de kɔmplit di wata wɛl wit di submersible pump. Di pɔpyuleshɔn ɔl, wi nɔ gɛt ɔda say. Insay di wata, di ɔda say de, pas yu pe. Ɛn wi nɔ gɛt mɔni, aw fɔ go pe ɔda say? Na onli dis wata na de wi dipɛn ɔn. Usay wi bin de gɛt yanda, i bin dɔn pwɛl. So wi tɛl di meyɔ tɛnki, na in mek yanda usay wi de gɛt di wata so de lɛk tide. Jalo Terrace ɔlso gɛt nayn sola strit layt we dɛn win as part of the Cleanest Zone competition. Dɛn yu go tek a wɔd lɛk Ward 411, we de ɔp di il. Yu gɛt a brij na a ples we dɛn kɔl Bundowata. Da brij de, sɔntɛm na lɛk di sayz ɔf mi tebul. Yu we de fa, yu nɔ go no di valyu. Bɔt fɔ di kɔmyuniti, da brij de na a game changer. Kɔmyuniti dɛn nɔ bin ebul kɔnɛkt. Lɛk wi we de muf wit bayk, mi na prayvet bayk mi bin de yuz. Likewise, di wan dɛn we de yuz dɛn kɔmashal bayk dɛn ya so, wi de gɛt aksidɛnt dɛn fast fast na dis ples ya so, we i de dɔn fɛt fɔ krɔs. At di sem tɛm, di bayk man, di pɔsin we de lod, wan na di peshɛnt, dɛn de fɔdɔm. So naw we wi dɔn si naw di way di rod dɔn de naw, wi tɛl Gɔd tɛnki. Bondo Water Bridge na jɔs wan ɛgzampul of so many interventions we wi de du at community level we de mek a significant impact on communities. From the rehabilitation of markets, the introduction and installation of multiple, over 130 water tanks, to bridges, to drainages. One specific thing we bin catch the headlines, we bin cause so much pain, na bin the Willington fire disaster we apin on the 5th of November 2021. We as council, with the support of various donors and sponsors, wi bin ebul fɔ not only provide medical, drugs and support in the hospital, feed di peshɛnt dɛn for over 6 weeks, provide support to the doctors and the nurses. I nɔ lɛf de, di wan dɛn we sɔvayv ɛn di families of di wan dɛn we nɔ sɔvayv, 256 families, wi bin ebul fɔ gi dɛn cash transfer up to the tune of 1,450,000 each, we mek wi spɛn ova 320 million leones. Wɛl, to bi stat wit, wi bin gɛt di aksidɛnt, so wi de na ɔspitul, Connaught, lɛk mi na de a admit. Di fɔs tin ɛkspiriɛns we a gɛt as a goodness from the FCC, we na Freetown City Council, is that from the mayor, i bin tek chaj fɔ taking the feeding. Ɛn i bin de fid wi, mek provishɔn, wi de it up to fo tɛm per day. Ɛn leta we wi dischaj, wi kam na om dɛn. I also create a vacuum fɔ mek a spes fɔ lɛ wi ebul gɛt smɔl smɔl tin na wi an, bikɔs as yu no, dis prɔblɛm we wi invɔlv pan, wi dischaj, wi kam na os, wi nɔ bin ebul du sɔntin on wi yon. Di mayor luk at am se dɛn pipul ya we dɛn dɔn dischaj so, dɛn nɔ ebul gɛt bɛtɛ tin na dɛn an. I fɛn provishɔn, i mek a we wherein wi gɛt smɔl smɔl tin we i provayd SIM dɛn, we di mɔni wɔt to 1,400,000 and some hundred. So wi ebul risiv am frɔm di mayor. So ɔl dɛn gudnɛs ya we wi gɛt frɔm di mayor, wi api fɔ am. Wellington fire disaster, i tɔch wi ɔl. But fire disasters dɛn apin so many times, up to 39 or 40 times insay 2021. And time and time again, council kam in and provide support. Wan ɔda wan we tɔch mi na Bowen Street, we afta da disasta de, wi bin ebul mobilize internally. Na FCC na dɛn mobilize da mɔni de. Dɛn go ɛn rez am frɔm friends and family, ebul fɔ rebuild da structure ɛn ɛp dɛn pipul dɛn fɔ restart dɛn layf. Mayor kam, i kam si di os we bɔn, i rɛskyu wi, di kansilɔ waka waka. In ɛn mayor dɛn kam bil fɔ wi dis os. Oke. Mayor kɔmɔt ɔnda di ren. I kam ova gi wi di os bak with gladness. So wi sɔpɔt mayor. Mi, a gladi fɔ mayor 200%, bikɔs nɔto 100% fɔ gɛt dis kayn mayor ya. Nɔto in bɔn wi. I luk, i sɔri fɔ wi. I kam bil fɔ wi di os. I pawaful pas di aw di os bin de sɛf. From east to central to west, wi dɔn de wok insay Transform Freetown. 50 Met Police na wi rikrut. 600 yɔŋ pipul de gro trees. Ova 1,000 de wok in sanitation. Transform Freetown nɔto jɔs fɔ se, luk di brij yanda o, na fɔ se we pɔsin go na os, i gɛt tin fɔ put na in tebul. Di wok bɔku. Tide, in dis shɔt vidio, wi nɔ go ebul tɔk ɔltin. Bɔt a want fɔ lɛ fambul dɛn no se wi dɔn prodyus, lɛk wi du ɛvri ia, wi 3-year report on Transform Freetown. Di buk, i tik lili bit o, una nɔ wɔri, bɔt i available. Yu we wan rid am fɔ si ɔl wetin wi dɔn du, ward by ward, sector by sector, na fɔ go na wi wɛbsayt, www.fcc.gov.sl. Mek a tɔk am bak, www.fcc.gov.sl. De yu go rid bɔt di wok we wi dɔn du fɔ mek improvements na makɛt. Yu go rid bɔt di drenej dɛm, bɔt di kɔlvat dɛm. Yu go rid abawt di improvements in sanitation. Yu go rid bɔt dɛn big tin dɛm as wɛl, lɛk di progrɛs we wi de mek ɔn di kebul ka. Nɔ fɔ mɛnshɔn Freetown di trit tɔŋ, we una dɔn rili yɛri bɔku bɔt. Freetown na wi ɔl siti. So, a dɔn tɔk abawt so mɛni sɛktɔ, bɔt a nɔ go dɔn if a nɔ tɔk abawt wan sɛktɔ, revenue mobilization. Da wan de, nɔto so mɔch mi de sho yu wetin mi du, a de sho yu wetin yu du. Bikɔs ɔl wetin Freetonians dɛn du in paying dɛn rets, property rates, local tax, business license, market dues, ɔl wetin una du, na in translet to so much of the interventions we wi dɔn tɔk abawt tide. So as we continue, as we move on to the fifth year, lɛ wi kɔntinyu fɔ ol an, wok togɛda, not just as a team, but as a family. Thank you for 4 years of being the mayor of Freetown. I really, really appreciate una ɔl, and I look forward to we working together fɔ kɔntinyu fɔ transfɔm wi siti. Family. Thank you for 4 years of being the mayor of Freetown. I really, really appreciate una ɔl, and I look forward to we working together fɔ kɔntinyu fɔ transfɔm wi siti. Family. Wɛl, dat na di mayor of Freetown, Mayor Yvonne Aki-Sawyerr. In na di kiateka fɔ Freetown. Yɛstade, di landlɔd go tɛl wi in yon na palimɛnt. Tide, di kiateka fɔ Freetown kam tɛl wi wetin in dɔn du dis 4 ia. Na di kɔmɛnt sɛkshɔn, a si a lot of pipul dɛn se Freetown dɔti. That is true. Freetown i dɔti, tru tru. Bɔt wet o. Wi mɛmba di back and forth. Di vidio we yu jɔs wach, yu notis sɔmbɔdi de de? Did you? Yu lisin to wetin i se? Eya, if yu nɔ notis, why not against you? Ɛn? Di chif administretɔ de pan da vidio de. Festus Kallie, na in wɛr da blu kap ɛn di glasis. Yu yɛri wetin i se? Hey, oke. I se in imprɛs wit wetin i go si. Na so i se, under the leadership of wetin? Di mayor. A bin wan lɛ una wach da vidio bikɔs tin dɛn de sho sho. Bɔt yu no se mi, a nɔ kin lɛk vidio. Bikɔs Triple A fɔ dɔn du wetin Triple A kin du bɛst. Oke. Bikɔs if wi bin se wi jɔs ple di ɔdio, dɛn una nɔ si di vijual, dɛn dɛn go se Triple A. So na in mek a lɛf am. O, wet o. Wi nid fɔ bring am kam bak, ɛn? Yɛ. Wi go bring am kam bak. Jɔs da say de, nɔ. Lɛf am, lɛf am, lɛ wi go, lɛ wi go. Lɛf am. I luk lɛk se pis dɔn de naw. Wɛl, fɔ di vidio, ɛn? Fɔ di vidio. Jerome, sote yu jɔs de kam, na in mek yu de se fɔ sho di vidio leta. Ɛn? Yu jɔs de kam, na in mek, bɔt if yu bin de, yu fɔ dɔn si am. I tɔk o. Wɛl, sɔntɛm pis dɔn de naw, but I guess that's what we were calling for. So if i bi se nɔto just because of video, bɔt tru tru se there is an understanding between the chief administrator and the mayor of Freetown, kudos, because that's what we want. Na dat de wi want. Ɛn fɔ wi fɔ si am na di vidio, ɛn wetin i tɔk. Hey! Ha! A wish na bin ɔdio we a fɔ de kam insay smɔl smɔl. But it is good. I se in imprɛs. Dat na da makit na Wilberforce. Ɛn? Di makit na Wilberforce. You know what? A op se we da makit de dɔn dɔn, Da Wilberforce roundabout we dɛn wan tɔn to Lumley roundabout. A op se dɛn go pul dɛn de. A op se dɛn go pul dɛn de. Lɛ ɔlman go insay vilej. Lɛ ɔlman, I hope so. Bikɔs dɛn nɔ go opin da makɛt de insay vilej, dɛn wi stil gɛt di roundabout di we we i de naw. Nɔ, ɔlman fɔ kɔmɔt de. Nɔto ɔlsay fɔ bi makit, street trading, nɔto ɔlsay. Nɔto ɔlsay. Dɛn de ɛksplen gi wi bɔt di tri stori. We are hopeful. Anɔda tin we di mayor tɔk, Circular Road burying ground. Jɔs las wik, Explore with Triple A bin de na Circular Road burying ground. Yu wach am? Yu wach aw Circular Road burying ground? If yu gɛt pɔsin yanda, ɛn yusɛf nɔ wan de go klin in grev, shame on you. Shame on you. Bikɔs Circular Road burying ground, dɛn tek am mek bɔmɛ ɔl. Yɛs, ivin dis vidio we wi wach frɔm di mayor se dɛn dɔn bigin put fɛns. Explore with Triple A sho yu se dɛn dɔn bigin put fɛns de. Bɔt my dear, wi bin lan se frɔm 1958, 1827, na in dɛn opin Circular Road burying ground. 1850, dɛn dɔn bigin nɛglɛkt am. Te to 2022 we wi go de, it's still neglected. A gladi se di mayor gɛt, ivin if yu si di vidio, yu go si di structure, di administrative bildin we dɛn de tray fɔ bil insay de and all that. Bɔt Circular Road burying ground, my dear. Go wach Explore with Triple A, go wach am. Ɛn if yu gɛt pɔsin de, shame on you. Nɔ, if yu tek kia ɔf yu yon pɔsin in grev, well done. That's another thing we a pik. Ɛn di wan dɛn we kin go ɛn ɛmti di septic tank dɛn. Naw wi si dɛn gɛt prosɛs we dɛn de du am and what not. Di mayor in big chalenj na street trading. Na street trading na in big chalenj. Ɛn as soon as di mayor ebul fɔ ovakɔm da wan de, dɛn evidently i go izi fɔ mek wi si transform Freetown. Bɔt fɔ rayt naw, in di little things dɛn we wi si na di vidio, yɛs, i de du in pat. Bɔt we i kɔmɔt na strit, eh? Da street trading na in na Freetown in biggest problem. Biggest problem. Eh? Wi op se tɛm go rich we street trading go bi a taboo. We i go bi a taboo. Wi op so. Wɛl, di mayor bin de pan kik in gem fayn. 4 years. I pul vidio. Wi ɔl wach. Eh? Di wan dɛn we de sɔpɔt di mayor de gladi. Eh? Lɛ wi si wetin ACC se. Luk lɛk se di kɔmɛnt tide yon. Lɛ wi de go nɔmɔ. Bɔt mi want fɔ biliv se if dɛn ɛnd street trading, wi go si di beauty of Freetown. If dɛn ɛnd am. Bɔt if di mayor tɔk bɔt transform Freetown, dɛn yu go wach Freetown. Di onli tɛm we Freetown fayn fɔ si na we pipul dɛn de slip. na da tɛm de dɛn de klin di strit dɛm. Bikɔs as ali as 5 na mɔnin, sɔm say de fɔs, di makit uman dɛn nɔ de go slip, na shift. Di makit uman dɛn na shift, PZ. Dɛn tebul dɛn we de na PZ we nɔ de lɔk, na bay shift. Dɛn gɛt di wan dɛn we de kam sɛl de aftanun, dɛn dɛn gɛt di wan dɛn we de kam tek am na nɛt. Eastern Police, St. John, Upgun, naw Lumley dɔn jɔyn. Wilberforce dɔn jɔyn. Bay shift na in dɛn de du am. So wi jɔs de op se street trading, dɛn go fɛn we fɔ takul am. Christy se i nɔ gɛt sawnd. Chɛk wetin yu de yuz fɔ lisin, because the sound is there. Salimatu se pan bɔdi at fɔ si ɔp kɔntri. Salimatu lɛf nɔ. Rili? I se na onli Freetown yu de si bodos. Oke, wɛl, if pan bɔdi nɔ de, di dɔti os de de. Kɔsɛmani de se street trading nɔ go ɛnd bikɔs na in dɛn pɔlitishan dɛn de yuz. A tɛl yu se yu rayt bɔt street trading. Da wan de nɔ go bi izi bikɔs ɔf pɔlitiks. Di previous administration bin ban fɔ sɛl on Sunday. There was a ban. Wɛn dis administration kam, dɛn se, "Oke, wɛl, lɛ wi lɛf dɛn fɔ sɛl frɔm 12 to 5 on Sundays." Mode, a beg. 7 o'clock mɔnin sɛf, makit dɔn opin. A dawt if dɛn ivin mɛmba se na bin frɔm 12 midday to 5 p.m., na in dɛn bin se dɛn fɔ de sɛl fɔ. Nɔbɔdi nɔ mɛmba da de sɛf egen. Pas Tripoli. A mi nɔmɔ mɛmba se i sɔpoz fɔ bi 12 to 5. Bɔt di previous administration, fɔ da Ebola tɛm, na in dɛn bin ban am, dɛn dɛn nɔ gri lift am egen. Dɛn se no mɔ Sunday sɛl, no mɔ. Dis administration kam, dɛn waka, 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 waka. Wɛl, lɛk aw wi de tɔk nɔmɔ, na in dɛn se, wɛl, lɛ dɛn lɛf di pipul, lɛ dɛn sɛl Sunday. Na in dɛn se, oke, wɛl, frɔm midday to 5. Frɔm midday to 5. Dis administration na in kam es am ɔp. It was still there. Rimɛmba fayn nɔmɔ. Na Ebola tɛm dɛn bin put am, bɔt i bin stil de de. Na dis administration kam pul am. Bikɔs a si Bulldozer de se, bɔt na bifo Ebola. Yɛs, na bifo Ebola, bɔt i bin rɔn te to ilɛkshɔn tɛm. Te to di handing over tɛm. Dis administration na dɛn pul am. Se lɛ dɛn lɛf dɛn fɔ sɛl frɔm midday to 5. Wɛl, midday to 5, i nɔ de egen sɛf. I nɔ de egen. Bɔt Freetown i dɔti. Na lay, go wach Explore wit Tripoli. Freetown dɔti. Di mayor de tray, yɛs, i de tray, but it's dirty. Ɛn di men kɔz fɔ Freetown in dɔti wan, street trading ɛn di pipul dɛm. Bɔt di tɛm we pɔlitishan dɛn go gɛt maynd fɔ dil wit street trading. Wi bin dɔn dil wit dat de naw, we pipul dɛn de se, o, na fɔ muv Freetown, fɔ muv di siti, ɔ fɔ gɛt anɔda siti. Lɛk aw Nigeria du, Lagos na di ol siti, dɛn Abuja na di nyu siti. Lɛ wi gɛt a nyu siti. A bin de aks, da nyu siti de, na udat dɛn go go de? Onli di razzmatazz, eh? The movers and the shakers. Eh? Wi de wet da pɔlitishan we de kam gɛt maynd fɔ se, e, frɔm tumara, ɔ wi de gi una 1 mɔnt. 1 mɔnt, se frɔm Upgun te go Lumley, una wan si no strit tradin. Naw a smɔl jɔnkshɔn de usay pipul dɛn de gɛda smɔl, dɛn dɔn bigin bil bafa. Yu no aw dɛn de du am na Tanzania? Ivin kukri, yu de gɛt pepa fɔ am. Ivin kukri na insay, yu de gɛt ples insay yu os if na kɔmpawnd. My goodness. Ɛlt inspɛktɔ dɛn de kam de. Dɛn yu de gɛt laysens fɔ sɛl kukri. Na so dɛn du am na Tanzania. Yu gɛt shɔps. Ivin naw di shɔp dɛn, luk ECOWAS Street, luk Abacha Street. Di shɔp dɛn, dɛn nɔ wan ste insay di shɔp egen. Ɔlman wan pul in yon biznɛs dɛn na do. Ɔlman wan pul in biznɛs dɛn na do. Sometimes I cringe we a de si aw complacent, aw rilaks wi bi pan dɔti. How relaxed we are pan dɔti. Lɛk wi nɔ de ivin notis, yu no, di little things, yeah? Dɛn plastik wata dɛn, di little things. Hey, God. Yu no aw mɛni pipul dɛn we mi dash kam dɔn kech we de drayv big motoka dɛn we de trowe dɔti na strit? We di dash kam dɔn kech? Yu no aw mɛni? Bulldozer de se, i se, the lack of social responsibility. I se bikɔs if di gɔvmɛnt bigin mek dis dɔn, kpap, dɛn dɛn bigin kray di gɔvmɛnt dɔŋ. Yeah. A se na da radikal pɔlitishan na wi nid. Da radikal wan. We dɛn dɔn tɛl una se nɛks mɔnt, frɔm di 1st of June, wi nɔ wan si nɔbɔdi egen. Bɔt yu no wetin dɛn kin du? Oke, dɛn nɔ go kam, bɔt dɛn go sidɔm sidɔm arawnd. Da sidɔm sidɔm arawnd sɛf, na in dɛn nɔ fɔ alaw bak. Bikɔs na de te dɛn kam bak saful. Oke. Ɔlrayt. Sɔm say dɛn sɛf we strit tradin nɔ de, stil di strit i dɔti. Bikɔs pipul dɛn de trowe dɔti aw dɛn want. Mi, mi dash kam dɔn kech sɔmbɔdi pul dɔti na in os de trowe am na strit. Yu go se egen, wɛl, na in mek di lɔ fɔ bet dɛn kayn pipul dɛn de. We yu chɛk na di provinces, most ples dɛn, dɛn klin. Na di mejɔ tɔŋ dɛn, di distrikt ɛdkwata tɔŋ dɛn, dɛn rawndabawt dɛn, dɛn dɔti. Bikɔs di krawd we kin de de and all these things. Bɔt we yu go insay di vilej dɛn, di vilej dɛn klin. Jerome se fɔ de sho di dash cam. If a bigin pul di vidio dɛn we di dash cam de kech, ɛn? Na Freetown. Ɛvride we a de kɔmɔt frɔm Waterloo te a ritɔn bak, a lot of things dɛn de we a de si. Ɛn? A lot of things. So the hindrance of the Transform Freetown physically seen na bikɔs ɔf Freetown dɔti. Ɛn di dɔti nɔ jɔs apia jinjin lɛk majik. No. Na pipul dɛn de kam put am de. Bɔt wi dɔn si na ya. I applaud the mayor, Freetown at 230. The Sunday final parade. Ɛn si da de de strit tradin nɔ de. So ɔl usay dɛn pas, dɛn gɛt pipul dɛn, ivin di de sɛf, dɛn gɛt pipul dɛn we de go ɛn pik trash we pipul dɛn de drɔp. Ɛn? dɛn gɛt. So naw pipul dɛn de se, ɔl wetin a de tɔk so bɔt di dash cam, a fɔ de bring am awt. A lot of things de o, tru. Bɔt a dɔn yɛri. Nti na wi aks fɔ am. Na wi aks fɔ am. Wɛl, wi go plan fɔ dat. Wi go plan fɔ dat, fɔ de bring di dash cam footage dɛn. So wi de si big motoka dɛn we de trowe dɔti. Explore with Triple A, big big man de pis na trit. Te di man in ɔgan ɔl de sho pan di vidio. Ɛn na nia polis steshɔn bak na de i de du am. I have that footage. Di polis steshɔn sayn de so, di man de pis pan di polis steshɔn sayn. Come on. Di tin dɛn we wi de si, sɔm de na eliminate wi de eliminate, wi de kɔt kɔt. Ɛn nɔto insay pɔsin in os o. Nɔ, na strit. Na strit. Bikɔs di man dɛn de disgres wi most of the time. Most of the time, di man dɛn de disgres wi. Na wan say wi de pas, wi de mit man tinap na strit de pis. Di wan dɛn we de go na di provinces, dɛn dɔn tek am lɛk a routine. We una go te una stɔp, ɔlman rɔn fɛn insay bush. Egen, bikɔs wi nɔ gɛt resting point dɛn. Bikɔs we yu gɛt rest point, we yu rich de, yu de rɛst, yu bay fud if yu wan bay fud. Dɛn yu gɛt, o, Moyamba Junction, that's it. Wi tek am naw se bush. Ɛn frɔm we korona kam, we dɛn kansul di general cleaning. Egen, wetin apin? Wetin apin? Yɛs, tɛnk yu, Bulldozer. Di ren we kam. Di ren we kam. If yu si di dɔti, i blɔk trafik. Trafik blɔk. If yu se nɔmɔ wi wan tɔk bɔt di prɔblɛm we de na Freetown. Dɛn nid fɔ kam bak wit di general cleaning. Korona, wɛl, a nɔ se i dɔn dɔn o. Bɔt na Salone, wi no wisɛf. Dɛn lɛ dɛn kam bak wit di general cleaning. Bikɔs frɔm we dɛn se korona kam, we wi kansul general cleaning, dɛn na in dat. Lɛ dɛn kam wit am bak. Bɔt egen, yu go si sɔm pipul dɛn de wet 30 dez bifo dɛn pul dɛn dɔti na do. Freetown City Council bigin se, oke, lɛk dɛn snack trash dɛn. Yɛ? Fɔ dɛn plastik, wata we yu drink, yu go put am, yu put am, dɛn put trash bin dɛn ɔl across. Pipul dɛn bigin go tek dɛn os dɔti. Dɛn kam put am nia di bin. Dɛn de go tek dɛn os dɔti. Dɛn de klin gɔta. Dɛn kam put am nia de. Bɔt wi gɛt workforce. Wi gɛt wok. Wi ɔl gɛt wok. Wi ɔl gɛt wok. Bikɔs ɔl dɛn tin dɛn de, na wi de go tek am put am. Dɛn put se dis wan fɔ de put naw plastik so dat wi nɔ ib ib plastik arawnd. Wetin dɛn du? Dɛn de go tek os dɔti, dɛn de klin gɔta, dɛn kam. Nɔto da dɔti de dɛn se fɔ put de. Wi gɛt fɔ nid prɔpa civic education fɔ tich wi pipul dɛn bɔt sanitation. Bɔt egen, a kin ɔlwez tɔk na ya se, da yu smɔl kɔna we yu de, tray fɔ mek a difference. Yu smɔl kɔna we yu de, tray fɔ mek a difference so dat at least dɛn ebul si ɛn se, "O, wɛl, i dɔn de bak egen." I dɔn de bak egen, se, "Luk am, bikɔs i kɔmɔt ovasi, i de tray fɔ sho mɔni." Bɔt lɛ Gɔd ɛp wi pipul dɛn. Ɛniwe, lɛ wi kɔntinyu, bikɔs if wi se nɔmɔ na Freetown in dɔti wan wi de tɔk bɔt, di mayor tide de sɛlibret in 4 years in office. I dɔn sho wi wetin i du. I dɔn sho wi. ACC se, lɛ wi lisin. Yɛ? Wetin ACC want wi fɔ no. The 11th of May, 2022. Anti-corruption dɔn kɔnklud di investigation pan di ishu we gɛt fɔ du wit di pemɛnt we dɛn mek to pipul dɛn we nɔto staf na di Freetown City Council. Ɛn udat mek da pemɛnt de? Na di mayor, Yvonne Aki-Sawyerr. Di anti-corruption want di jɛnɛral pɔblik fɔ no se i dɔn kɔnklud da investigation o insay Freetown City Council we gɛt fɔ du wit di ishu we di kawnsil bin gɛt insay di 2019 Auditor General in ripɔt concerning payment of council mɔni to personal staff of the mayor. So di mayor tek kawnsil mɔni pe in yon pasɔnal staf. Di ACC se di staf we na di mayor aya fɔ insɛf, i nɔ fɔ tek kawnsil mɔni pe dɛn. Oke. Di 2019 ɔdit ripɔt bin se FCC mek pemɛnt totaling 200,842,333 hundred. Anyway, 333 leones, if that is a money sef, for traveling expenses, we na air ticket ɛn per diem, to wan Manja Isata Kargbo, we na in na di ed ɔf di mayor in delivery unit, we dɛn se nɔto FCC ɛmplɔy am, bɔt na di mayor na in ɛmplɔy am. Di ripɔt bin fɔda se dis amawnt we dɛn pe dis pɔsin ya, we di mayor pe dis pɔsin, nɔto Freetown City Council in bɔjɛt. Ɛn di wan dɛn we kin apruv bɔjɛt nɔ bin apruv am. Di ACC, di Anti-Corruption Commission, comprehensively se dɛn kɔndɔkt di investigation into this issue. During the investigation, dɛn bin intavyu the person of interest. Ɛn nɔto in nɔmɔ, bɔt di mayor of Freetown, dɛn intavyu am, di chief administrator, dɛn intavyu am, di consultant team lead na MDU, dat na di mayor in delivery unit, dɛn intavyu am, Manja Isata Kargbo, ɛn dɛn intavyu di human resource officer of FCC, dɛn intavyu ivin di permanent secretary of the Ministry of Local Government and the Rural Development, among ɔda staf dɛn na FCC ɛn local government ministry. Dɛn se dɛn intavyu dɛn ɔl. Dis na wetin di investigation gɛt fɔ kɔnklud. Nɔmba 1, di mayor in delivery unit na bin prayvet unit within the office of the mayor, we nɔ go tru nɔmal administrative procedure fɔ sɛt am ɔp. Ɛn na bin entirely thing done by the mayor without the approval from the ordinary general meeting of the council, and was done without any recourse to the local government. Dat na di ministri o. And there was no legal basis under the Local Government Act of 2004 fɔ dis kayn tin we di mayor du. Na di fɔs tɛm wi de yɛri dis paragraf? Nɔ, bikɔs di local government ministry sɛf, dɛn press release, ɛn Tamba Lamina sɛf, di minista we de tɔk, i dɔn tɔk dis wan. Oke, dis nɔ nyu. Lɛ wi go to di nɛks wan. Nɔmba 2, fɔ se Manja Isatta Kargbo, dɛn nɔ ɛmplɔy am prɔpali bay FCC. I bigin fɔ wok as a vɔlɔntia na di meyɔ in ɔfis. Ɛn leta, single-handedly contracted by the mayor as a consultant team lead na di meyɔ in delivery unit on 1st November 2018 without observing the procedure aw fɔ aya pɔsin. Bikɔs da rikrutmɛnt prosidɔ de, yu gɛt fɔ go tru di administrative ɛn di human resource apparatus na di kansul. So ACC de se, wetin di meyɔ du so na ya, di pɔsin na vɔlɔntia i bin de vɔlɔntia. Warawere, wetin apin, wetin nɔ apin, di pɔsin bigin wok fɔ di meyɔ in delivery unit as a team lead. Oke. Bɔt ya, PIN code kin kɔmɔt. Dɛn nɔs dɛn we de vɔlɔntia, una ple dis majik fɔ dɛn nɔ. Lɛ dɛn gɛt PIN code. Duya. Lɛ wi kɔntinyu. Nɔmba 3. So ACC, tru di invɛstigeshɔn, nɔmba 3 wan mek wi no se difrɛn det dɛn insay 2019, Manja Isatta Kargbo bin risiv di total mɔni ɔf 200,842,333 leones as traveling expenses while i bin de akɔmpani di meyɔ on foreign trips. Yɛ! Mɔni de kɔmɔt na do, mɔni o, mɔni o, mɔni o, mɔni. Bɔt na Manja in yon wi de si naw. Wi kin si di wan dɛn we de waka wit di prɛsidɛnt on di foreign trips dɛn, we dɛn yon dɛn gɛt fɔ bigin kɔmɔt na do. Lɛ wi kɔntinyu fɔs. Stay focused. Na Manja wi de tɔk bɔt. Traveling expenses while i de wit di meyɔ on foreign trips. 52,158,176 leones fɔ trip nɔmɔ to Copenhagen, Denmark, fɔ di C40 World Mayors Summit. Dɛn na di Copenhagen nɔmɔ. Na da mɔni de na i risiv. Dat na 52 million. Anɔda wan, 15,000,902 leones fɔ we i fala di meyɔ fɔ go du di third Women Talk. Dat na United States. I ɔlso risiv 58,940,000 we i fala di meyɔ fɔ go Durban, South Africa, fɔ di Global Parliament of Mayors. I ɔlso risiv 28,144,148 leones fɔ di trip to South Carolina, United States of America, fɔ di groundbreaking IAAM, we na IAAM, na Charleston Structure and Bloomberg City Lab. I ɔlso risiv, Manja, mi sista so. Wet. I ɔlso risiv 33,994,638 leones fɔ di trip na United States bak fɔ di International Africa American Museum and Mayors Migration Council. I ɔlso risiv 16,033,000 leones fɔ di trip na Paris, France, fɔ di C40 Women in Climate Change. Manja o Manja. Ɔlrayt. So FCC dɔn outline fɔ wi ɔmɔs i risiv. Dɛn se Manja Isatta Kargbo, however, dɔn gi bak, dɔn refund bak the sum of $1,250, we na equivalent out of the $1,400 paid to am in leones fɔ da trip na Paris. Nɔmba 4. That for the trip to Copenhagen, the foreign and protocol officer mistakenly, okay, mistakenly paid Manja Isatta Kargbo the sum of $500 instead of $400 when a request for additional 2 days per diem was made. So 1 de per diem na $200. Na dis wi de no na ya o. 1 de per diem na $200. Oke. Lɛ wi de go. Dɛn mistek gi am 500 instead of 400. Oke. Nɔmba 5. Dat dɛn pemɛnt ya, ACC tɛl am se na improper payment as wetin dɛn si na di Auditor General in ripɔt. Nɔmba 6. The commission take note of the administrative inquiry report into the management of the Freetown City Council we di Local Government Ministry bin du insay November 2021. We insay de, na dɛn tin ya dɛn si. Ɛlo? Una fɔ se hi. So nɔmba 6, i gɛt in yon pikin dɛn, subsection. Yu no se wi gɛt am na wi kɔnstityushɔn we i gɛt. Ɛn insay nɔmba 6, nɔmba 6 want fɔ kam sho wi wetin di administrative inquiry bin fɛn ɔt, we dɛn bin gɛt fɔ luk insay FCC. Wan, fɔ se di mayor in delivery unit na di greatest threat. Why? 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 To peaceful coexistence na FCC. The introduction of the unit in the governance structure of FCC dɔn kɔz ill feeling na di minds of FCC functionaries. Oke, hi. E, oke, a gɛt. Memso B se hi. Bulldozer se hey. Christy Davis se hi. Aha! Naw a no se una de wit mi. Koshema se hi. Ramatulai Ba se hi. Hey, that's what I'm talking about. Aminata Kote, hi. Na di subsection wi de so. Olamide Ball se, i se $59 average US per diem. Wɛl, in Sierra Leone, na $200 per day. Na di subsection wi de. Di mayor nɔ fɔ dɔn se mayor's delivery unit. I fɔ se mayor's special task force unit. Yu nɔ de ɔndastand aw di tin de go. Yu nɔ de si aw mɛni task force unit we wi gɛt? The presidential task force on this, presidential task force on that, presidential task force on that. So insɛf we yu wan mek i fɔ se mayor's task force. Aw yu go go se mayor's delivery unit? A no di prɔblɛm de. Kam wit task force, nɔ kam wit delivery. Bɔt lɛ wi de go. Dɛn se dis delivery unit, i dɔn kɔz ill feeling insay FCC. Nɔmba 2, dɛn se there is a need for critically re-examine the position and also look at the status of the mayor in delivery unit. within kansul with a view fɔ pul am few few few, abolish ɛn transfa dɛn rol dɛn de to di rɛgyula kansul staf dɛn. Mi, a dɔn gi wan sikrit. Kɔl am task force. Da delivery unit de nɔ gɛt fɔ wok. Nɔmba 3, di cumulative we dɛn ad ɔl di mɔni, 200 million leones, dɛn pul am kɔmɔt na kansul akawnt ɛn dɛn pe to non-kansul staf dɛn na di various overseas trip dɛn we di mayor go. Bɔt until wi dɔn brek am dɔŋ jisnɔ. Wi no se na Manja. Manja na in kɔlɛkt da mɔni de. Na mi sista so. Na mi sista o, i kɔlɛkt, bɔt a nɔ tek de o. De. Lɛ wi de go nɔmɔ. Dɛn trip dɛn we fala na Manja. These payments were not provided for a part of expected council expenditure. All right. Therefore, di payment nɔ go in line wit wetin di Local Government Act of 2004 se. Nɔmba 4, di mayor in delivery unit staf we dɛn pe 200 million leones fɔ overseas trip, i nid fɔ ripe da mɔni de. Manja. Una nɔ de kɔl nem naw, bɔt na Manja. Manja nid fɔ ripe di mɔni. Dɛn se bak dɛn fɔ gi am $400, dɛn go gi am 500. So di $100, i nid fɔ pe bak within the period to be determined by the council. Yɛ, dɛn du am gud o. Hey. I nid fɔ ripe di mɔni, bɔt na di kansul na in go disayd wɛn dɛn go gi am fɔ pe. Dat na wetin dɛn bin fɛn ɔt. Di administrative inquiry. Rimɛmba, na in ACC de outline so fɔ wi. Nɔmba 5, fɔ se the findings are consistent with the separate and independent investigation bay di isyu dɛn we de apin insay FCC. Prayvet o, indipɛndɛnt o, separet o, ɔl di wan dɛn we go invɛstiget FCC, dɛn ɔl ɔlmos kam wit di sem tin na do. Wetin di ɔdit ripɔt se. So dis na wetin ACC want mi ɛn yu fɔ no naw. Dɛn dɔn ɛksplen to wi all the findings and everything. So lɛ wi lisin to dɛn. Di kɔmishɔn, therefore, dɔn dayrɛkt se di consultant team lead, na di mayor in delivery unit, Manja Isatta Kargbo, my sister, ɛn di mayor. Wetin yu nɔmɔ de pe o? Di mayor. Ɛn di mayor, Yvonne Aki-Sawyerr, jointly, dɛn fɔ kam togɛda, dɛn engage fɔ pe the sum of 187,904,830 leones, ɔ dɛn go fes criminal prosecution. Di mayor ɛn Manja fɔ engage fɔ pe 187,904,830 leones in lieu of criminal prosecution. Dɛn wan lɛ wi no se di mayor ɛn Madam Kargbo, bay di entire press release, na onli ya dɛn kɔl Manja madam. Ɔ na Manja dɛn bɔn am, Madam Kargbo, dɛn jɔs chenj am to, anyway. Ɛn Madam Kargbo, tru dɛn lɔya dɛn, dɛn dɔn kɔmyuniket to ACC di rikwɛst Rikwɛst. Ask, beg, rikwɛst, rikwɛst. Anyway, rikwɛst fɔ se lɛ dɛn nɔ pe di mɔni. Di meyɔ ɛn Manja, tru dɛn lɔya, se dɛn de aks, dɛn de rikwɛst. Dɛn de beg? Nɔ, dɛn nɔ de beg. Dɛn nɔ de beg o. Dɛn rikwɛst. Ɔrayt. Anyway, fɔ mek dɛn pe di mɔni. Bɔt di kɔmishɔn, ACC, se lay lay, dɛn nɔ de gri. ACC dɔn rijɛkt. ACC se dɛn nɔ de gri. So bikɔs ɔf dat, dɛn de ɔnda ɔbligeshɔn naw, bay fos, paopa, fɔ pe da mɔni de. Ivin do we dɛn de drɛg fut, de rikwɛst se lɛ dɛn nɔ pe, ACC se dɛn de pan luk sɛf, dɛn de kɔnsida fɔ prɔsikyut dɛn. Oke. ACC de kɔnsida fɔ prɔsikyut dɛn bikɔs dɛn nid fɔ pe di mɔni. Naw dɛn sɛn dɛn lɔya dɛn se mek dɛn rikwɛst se dɛn nɔ fɔ pe. Lɛ dɛn aks, lɛ dɛn beg. Nɔ, lɔya dɛn nɔ kin beg. Na plid dɛn kin plid. Oke, dɛn plid. Lɔya kin plid sɛf. Anyway, lɛ wi kɔntinyu. ACC se fɔ fɔda inquiries pan dis kes ɛn ɔda kes dɛn we dɛn de dil wit, una fɔ kɔntakt Sylvanus Blake. Tɛnki, tɛnki, Patrick Sandy, Director, Public Education and Outreach. Na in sayn dis. While di meyɔ de kik in gem, de ɛnjɔy 4 years in office, ACC se in ɛn Madam Manja Kargbo, lɛ dɛn ɛngej aw dɛn go pe bak the sum of 187,904,830 leones. Ɛn ivin rayt naw, dɛn de pan tink fɔ prɔsikyut dɛn. A si na di kɔmɛnt, pipul de se, "E, bɔt na smɔl mɔni." A bɛtɛ mɔni dan de. Lɛk aw naw $100 de gi yu wetin? 1.3 milyɔn. Ɛn 10,000 dɔn gi yu 130 milyɔn. Anɔda 5,000 gi yu, i dɔn pas sɛf. I nɔ rich $15,000. Yɛ. I nɔ rich $15,000 o. Dɛn nɔ gɛt am? Oke. Dɛn se ɔl kondole in bɛlɛ na grɔn, i nɔ no uswan in yon de mɔna am. I nɔ no uswan in yon de mɔna am. Bɔt i nɔ rich 15,000. So sɔmbɔdi kin jɔs nak chɛst, yu no, ɛn jɔs pe ɔp. Bɔt wi go si aw dis go ɛnd ɔp. Na so mi fil o. Yɛ, i nɔ rich 15,000. Wet sɛf, lɛ a chɛk am fayn. Lɛ a chɛk ɔmɔs na di mɔni. 187. We yu kam ya? A tɛl am lɛk aw a tray, lɛ a bigin 187,904,830. 13. Yɛ. Yɛ, na 14,000. Yu no, arawnd 14,500. $14,500. So i nɔ ivin rich 15,000. I nɔ rich sɛf. A lot of pipul se dɛn gɛt am, lɛ dɛn pe. Oke. Mayor, dɛn se una gɛt am o. Dɛn se lɛ yu manja ɛn Gate fɔ pe di mɔni.